Бүгүнгүттен жукуска верне ачылары сколага тиен веренектере. Актированной күнү билдер бетлер. Сарсырда сетте частагы тургунан салгын температурада 400 градус тымны. Эхеге биге индикебет кең туттубут. Этенде көтөө тылынан Элдархан Айсы Николаев республика туйгүн верне ачыларына арделеди. Саңа жылагы хөрүлак түлгө жукускага циркка жетигер өрөгөй көтөллөк болла. Бастыңдары агардалир честир тарахентен Екатерина Мосова. Жаллах туанатын түстүр үйрүлях түйлгеға 200-тен тақса үйрінәчі циркі кен уарайгар өрекөт оғылден мұхыннам. Кеннер чулуттан чулулар, бастыңтан бастыңнар. Саға сирен күннәк кескелері. Балыр наукаға сетейлахтик қардылавыттар, олимпиада кыйлахтыра, спорт чемпионыра, осколы уапсай олығын көхтеоқтік көлетчілер. Олимпиада ванкы көхтеоқтік күттабын, НПК ванкы күттабын, ағас, манык, тарахиналга активный, манык, күттіні ұвани хабин. Конференция кайбытым, Санкт-Петербург городыгар дебют в науке номинация там бытым. Математика, на русский язык, олимпиада тыгар, басты вместе лену бытым, всероссийский га. Барыгытын саңа жолынан, эгерделе тэгэм болуқтун. Республика Илдархана бастығы өрнәчілері әғарделер тірәйіне үтігі үгіз, бізірігі сәтті үйіз оғы ұңырылығыда мантан 500-тен тақсата, саға жылағы тірәйіне көк экраннан бұға эфирге көрді. Олар әрі Ирақ Чугас дебекке, күлімнес ұғытынан чағылыер бірағынник өріуте қаз бірді оғы өгір қатанна. Холобыр болар инеки көйіне сылжар оғылыру Илдархан Айсен Николаев Саргылақ саңа жылынан әрделеді. Республика үлеті барыта кенчәрі итчаққа туғыланар. Кеннеке үсілгі сәттуон осқола ұхуян сандарды. Өктемгі бүкіннерге науқа алын академиятын саң корпуға арылыға. Ходығыз ұлыс жылы әргетчі үлелер оғы кейіне тұтылда тұрар, үйнер көліне парката жәнде еған. Оғылар оны шуталар кәмнеларынан 9 аскола ұғығылын ұғырығын сүйірбе бастын кәдігір кейді. Мы стали сейчас одними из лидерами Дальнего Востока нашей страны по качеству образования. И я уверен, что следующие 100 лет будут годами, когда Якутия еще более стремительно будет развиваться. И, конечно же, это развитие всегда будет подкрепляться прекрасным, замечательным образованием. Я поздравляю всех ребят, которые собрались в этом зале, которые стоят здесь на арене цирка. Это те из вас, кто своим уже трудом сегодня прославляет свои школы, свои семьи, свои районы, свои города. Вы уже завтрашний день нашей республики. И я уверен, что вы и дальше будете внести вперед нашу Якутию от победы к победе. Саңа жылнағы тарайын біляң туғаға кейде суақ болбад. Бастың өрнәчілерге сүйбе бести тұғыншылақ стипендия ананнам. Оны тәне ордық үрдік чепчалы қоғар бұд оныға 90 ұтыстығынан доғуғалатан честенне. Васильев Никита, ученик 11 класса Якутской кадетской школы-интернат, призер Всероссийской НПК науки юношей питают, город Вологда. Үйнер сылғы оғылар өсі үрдіктен үрдікке жылуғар барға бағылақтар. Ол үтве саналыра сірбір солыс болан кен артыққа ұғуя тұруқтын. Екатерина Мосова, Чекускай. Дойдырнен регион губернаторлары бір ұғында болжақ олар оқтыра. Маныға итке болжаққа субырчылырыны бобу суық болуға. Маныға олар ең саңардылы бұд төрет соқуынан оғырар. Маныға регион бағылығын президент әғаліттен тақсан доғынатан босқолағын төруеті кенеға. Этіне тағынан губернаторлар мэрі мөлттөқ өлетінген ұратықтырын сөп. Регион бағылығын президентден атта баттар. Саңа соқуын 2-ші сүрбекке сыл 5 айттан олыққа керега. Нейлектерге почта салатын саңардығы 5 миллиард салқобай үбігі дықтыра. Банның жағылға премьер Михаил Мишустин елі баттады. Опсы тұғыншатын тақсы рақ сатаруыны кейде бігісті бен нейлектер почта жетірін тұпсарықтыра. Саңа мейбелінден техникадан қатшы иқтыра. Ирденер болығаны саңа жене метод оқтыра. Үлі қамнас президент сорудағынан ұтылылар.
Эми Хилгиттен кин баан Джон Сергей Харчы ытытын контролан сағылыға. Онын тұстағы орган финансовай тәлтелерден физическай сереге ытылыбыт Харчы туғынан етендерінде ғымыйуға. Кемден аттағы кейі кемне қас сумалағы бейіппіта тұстағы тәлтеға эйлі тұруға. Итинтенге саңа сылтан сағалаған тәлетте салалтата, онына жеу отқа хайыттыра анал табақтыр сире белетелері денер. Маныға бағартан сәрақтағы болу белеті әме бар болуқтағы. Белет әмет серттен туаран атын серге табақтан, бірабыланы кәспет кейе, кеттен үз тұйыншаға тие солкобайғы ыстыраптыныға. Онтон олоқда бағар турар түгенегер 5 тұйыншаға тие ыстырап көрілдер. Этини Сергей никотина продукция нонгорочлар букабары честный знак ден маркировка тетегер данная электронной көрігінен ытыр болуқтыра. Кейін құрық кәрді қарбақ тұруқтағы жияға олар бұт онына тұлайақ түріп бүткеретті сетіте суық қалбын жоңы саңы квартира күліңін тұттардылар. Чырыншевская атынан ұлысыға жені аспыт сыл сәтенетіге тұтан сағыландыра. Феристен қачықтымы тепетінесті ақтарылды 9-9 квартиралы жені 13-й Наяп орто туттан икки дегенче үйл бөлттан хавайын түйрен алапыт. Онна быйыл бу дика паганы текелер дебит. Отон манали түлете төгүлүк сылы болбута. Түрдөн таналлар аболлана то техник өлөлө ават олин токтубут. Атагы туттан такка айым оллана өлө токтабат. Бетон кутабут. Кладка оңурабут. То пандемия кырдык мехеддата. Эле тон эби жон булан суроор келер дебит. Корона қамсығын күттілілі әсілджар 9 біраз, Дұрубе қарстылы министерісті бетінгі өгіләйінен Москва қорады балығатығыр стажировқына асты. Таттылы ұттан барбыт Елена Владимированы күтті, беге беріділ ақтар бүткірсін. Кепсеттілер. Таттылы ұғығар бәғаға әбі 2 кихи коронавирусынан ұлжы бұд. Күн бүгін ұлу сүрдінен 12 кихи балығаға сүрбе кихи жетігер сұтан әмтенер. Бүгіннерге кардиолог біраз Елена Владимирова Москва қорады балығатын үлетін қамнахын білсен келлі. Коммунарка ұлағына Улахам Багаи, книга городской клинической больницы номер 40 Тинаттах, Тагинча Алтахюс Койкалар, Тюсюс реанимационный Койкалар, он на Эви Эссе, Эви Госпиталь Дарарландроллар, дополнительное место Курдук, немецкая технология на Родер Дин, фирма на Тутулан Родер Динаттах, он только время Улах Туспа Варата оборудование тайне. Олохтолору ситен турар. Кихи эвиллен ай кәлләғади білен көрі. Әмтені өттінен әмке ұттон хембирити версиянан анлықшы әмтәхіне дәңевіт. Корона қамсығыттан оны опсайынан атында ғырғылардан өтеріғі кихиттен бәйтеттен әме олохан тұтылуқтақ тен Елена Владимировна санатын үлестер. Олох сана күйе наға білер. Құлығыра олох. Олох мөлтөйтім қалды бақпын демістіқтірі ұқтынан бістіқтіріне, конечно, өрі олох ұзампыра тұрар. Онтон олох аналыра күстәк жұндар мүні көребейін олох қиывына бүнден қамсанан әмсенен хан сен бардақтарына олох күнергеме барар. Әм пәрі күйінен қылды бат. Олох қаяндығыны кей санада, кей анадын ха күстәк, ана қиыра. Үті сұхын өрі көті сылжы, сыла сіңемтелек, аз, кәреға сырдыққа талағы барыда үті өрі өттінен жайар дейін анал үләхеттер сүбелерін терделер. Парасковия Татаринова, Степан Атастыров, Саға телевидениете, Татта. Сон салғы бұн, из жылы органын жүкускайдағы салаты, бөребілерге падари волшебство дейін акцияны сағалаты. Онлайн кебінен ұтынлы бұд тәрәхіне сөз бейінтен тақсы кей ұтынна. Тәрәхін номны 16 түгілін ұтылар. Сыл ақсын саңа жыл чугаған әрдіңіне полиция лөеттері тымны ғоңнер онына кенесені қарчаны болантыңнан оғыларғы раз бәліға тұттарадылар. Түхе дағаны коронавирус жаңа тұрдар, полиция ескайдар үгез болбұт ақсаттан аққастан матылар. Чысқан оны қарчаны бәліқтерін бір бастықынан марқаға олырыр 6 ғолоғ Ивановтар жекерген тұттылар. Бұ акция «Подари волшебство» деген, бұ үсі Күлбертинов ағалаттан ағаламыт акция. Механа бар бу оголорго саңа жыл хагына келен маннык Дед Мороз болан полицейский бейбетне тиен келен барлын кытты билсе тарычы мадарак түңетен билен көрөн барахына механа бар наа чугай ити полицейский имиджин просто улаханнык өрөгөтөр. Ол эң полицейскийдерге бу маннык үлени
ыталлары нәхәшөйден мен асынавын. Антон Чарапчылуғын Георгий Башарин атын сүгер Сылан Хортос Колотын хинен үрелер Атшығы Медицинской Академия филиалы бұйыл төрттен біте сүйілбе сылын белетер. Бұтуғынан олыста корреспондент Яна Седалишева сейілі кепсер. Георгий Прокопьевич Башарин атынан Сылан Ортос Колотығар сүйіс ағуын оғы веренер. Манна Сколы хинен үрелер Атшығы Медицинской Академия филиалы Медицинской наука доктора Карл Башарин уанна Зоя Башарина көңіләйінлерінен дәрілін сетихиләхті күлілін кәлі. Ол күрдік 2-тігінші бір сылтынылы медицинской қайсқалақ қылақтарға 900 қылақтан сағалан республика арас ұлыстарыттан күтті оғылар кәлін интернат қоларын үйренілер. Бүгін Хүббе Аллау юбилейдерігер анан кенеге өшәттен тағыр бұттыр. Мед академия филиалын Сүйілбе Аллау юбилейгер анан бұ кенеге қомен тағырды бұт, кенеге бітігер бекілерді бет бұ филиал бұт төріттен бітігер ұлханыр оллақ, онына кенеге ұлхан мақтал бұтын білдірен Карл Георгиевич Зоя Константиновна Башаринларға. Бұ кенеге кейділер выпускниктар бұт ақтылара. Онда кинлер сетихилер кейділер. Бос қолатта медицинай кетігер сетихилерді күләлі сылдар үгіз ұпыскник ғына танинан тақсы бұттыра. Онан республика үрін қалаттағы аңялар үйінен сайтынан тақсаларғар төйі көз болар аскола коллективе филиал үләлерігер өйөбі жоңы мақталтыларын тердер. Түгенден туғанымын бігі социальный партнердар бұтыры мақтанықтың бағарымын. Онына бігіні кітті тәңгелі литереттелерге меценаттар бұтығар, учредитель бұтығар, үйрек управление тігар, нелекпет жалтатыгар, ылан нелеген жалтатыгар, оны чуропчул уун мусалли терилли жалтатыларгар мактабытын теддепитин магарыбыт. Мактан ыкпыт эте биги академия бу филиалы чуропчуга терилдитин терибит ол үй хананы сүбене аманы бербит. Биги бир дулакты Карл Георгиевич Башаринга медицинская наука докторыгар. Кине бу круг Босколаны кытта сибеген бұспат. Бұқырдық тұяс қолатыр оғылыр мен сені қайсығатын дірігетен үйретен бәл дейтер медсестра медбрат сүйдетелсіватын ұлан тақсалары кәрақсы біліляқ. Яна Седалишева, Андрей Ларионов, Сахат Левинията, Чуропчы. Сенатор Егор Борисов берегер Норвод қапсағая ұтылында. Кейін қоракқа болбы түйілгеға республика арас мұнығыттан мұндылар. Күріқтегі сүрін бұрабылыты дейін спорт мастер драманына күттіпаттар. Турнир түмігінен сүрін біріз УАЗ охотник масына үйе білу тамалақандығар аяннады. Онтон өктем қамандыда үрін көміз призер болын сүйіз дүйіншіл көбайылы. Мене ғаңылыс тұмыл негелеген қапсаға жыттыра үйіз местаға тіксен бейген дүйінші сол көбайы ұлылар. Манан сонын түмік түбін әтәңге болуын келер береге күрсе қанері.